Turabaramukije, mwashobora kutwidondora? Yego, turashobora kubidondora. Amazina yacu nitwa Niyokindi Brigitte. Mu bisanzwe ayo niyo mazina abavyeyi banje banyise. Ni umwubahwa Niyokindi Brigitte. Muri kino gihe asanzwe ari umwe yatorewe kuba umuhanuzi mu ishyirahamwe ry'amashengero y'Ababatiste mu Burundi. Mbega ibyo bikorwa mugikora gute mu gihe tubona umengo ntimwegereye cyane hariya ku biro bikuru aho twabasanze ngaha anye aho musanzwe murangura ibikorwa by'Imana? Ico gikorwa mu kugikora turashiramo inguvu, tugashiramo ubwitange, kuko nyene ntituhegereye. Urumva bisaba yuko kenshi tujayo ari mu gihe c'amanama. Amanama rero yaba barayategura, hakaba umwanya wo kubanza kwitegura, nk'indwi ikabanza guhera baduhaye message yuko inama izoba. Urumva rero muri ico gihe nta ngorane niniya cyane umuntu agira, kuko aba yavyiteguriye, hanyuma akagenda. Amaze kugenda rero, urumva yuko nta ntambamyi ndende ihaba, kuko niyo tugiye mu nama baba bazi ko inama izohaba. Nta ngorane niniya cyane rero mbona ihaba mu bijanye n'igikorwa canje, ego. Mu gikorwa mwatorewe cy'ubuhanuzi, mubona biborohera yuko mubahanura canke mubegera? Ukuntu muri ko murabegera abandi, biroroshe ko babatora? Bigenda gute mu gihe baba bagukeneye byihuta? Naho nyene nta kibazo kirekire kihaba iyo bankeneye byihura. Mu gihe baba bari nk'i Bujumbura, barandungikira uburyo bwo kwiyunguruza. Mu gihe naho nk'uwurongoye abungere, umwungere mukuru, aba ari nkino muhira mu karere, birakunda cyane yuko dushobora guca tujana n'imodoka y'akazi. Aho rero bica byoroha cyane. Iyo atari indore yo mu karere naho, amahera y'itike araboneka bitagoranye. Twabasanze ngaha anye ku ishengero rya Batiste Ngozi, aho musanzwe murangurira ndetse n'ibikorwa by'Imana. Mubona iterambere ririko ririyongera gute aha anye musanzwe mukorera muri Batiste Ngozi, cyane cyane mu gisata c'abamama? Mu gisata c'abamama niho noca mpera cyane, kuko ariho nanje nkorera cyane, kuko nanje nisanzwe ndi umumama, kandi ku bw'Imana yampaye igikorwa c'ubuhanuzi, ni ukuvuga ndaheraho nkahanura mu bamama dukorana. Kandi muri rusange ibikorwa bimeze neza cyane, neza cyane, kuko ibikorwa bitari bike turabihurizako, haba igikorwa cyo gusenga, kandi aricyo gikorwa gitegerezwa kuza ubwa mbere, kandi ibindi bikorwa byo guteza imbere ishengero turabihorizako cyane, ku buryo bw'uko dushobora kwiyumvira nk'ikintu dushobora gukora giteza imbere ishengero dushobora gutwara 800,000 mu mezi 2 cyangwa ukwezi n'igice, tukaba twagishitseko. Urumva yuko ari ikintu cyiza cyane. N'uruhe ruhara umukenyezi afise mu ishengero musanzwe murimwo muriko murakora ibikorwa by'Imana, cyane cyane mu bikorwa by'iterambere? Hoba harimwo inyungu canke ni babandi baba bukwegwe? Oya, baravyumva cyane, kuko iyo baba batavyumva cyane, nk'ako karorero ntanze, dushobora kwiyumvira ikintu mu mezi 2 cyangwa ukwezi n'igice, tukaba dushoboye kuronka amafaranga agera ku 800,000, kandi kigakunda neza atangorane. Urumva yuko atari byo bakwegegwamo, basanzwe bavyumva. Kandi gerageje kuraba nk'umwanya tumaranye, kuko ntitumaranye igihe kirekire cyane, nizera neza cyane yuko ibikorwa bizoshishikara gutera imbere, kuko mbona by'ukuri tuja inama kandi bikagenda neza dufatanije no gusenga. Nk'umumama pasiteri. Twagiriwe ibakwe ryo kuyaga nawe, niyihe mpanuro canke imfashanyigisho woterera abandi ba mama pasiteri bariko baradukurikirana muri kano kanya mu iterambere ry'inshengero ndetse no mu gihugu? Ego, murakoze cyane kumbaza ico kibazo, kuko ni ikibazo c'inkoramutima kuba mama pasiteri. Ikintu ca mbere nobanza kubaha nk'intererano, ubwabo bategereza kubanza kuba abantu bakunda igikorwa c'Imana, bakaba ari abantu babikora babikunze, atabyo kubihatirwamo, bakaba ari abantu begerana cyane n'Imana mu buryo bwo gusenga kugira ngo buzure Mpwemu Yera. Bamaze rero kuzura Mpwemu Yera, icyo gihe birabafasha cyane kumenya rwose abo barongoye, bigatuma rero umwanya n'umwanya bipfuje kuvugana nabo ibikorwa bakora, byaba ibyo gusenga, byaba ibyo guteza imbere ishengero, baza kubivuga kubera bamaze kuba basengewe, bica bigenda neza cyane. Mu nkundire tubashimiye cyane kuri uyu mwanya mwaduhaye.